Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani chai ya moto show. Aui moragia nili kwana tamarora wito wa Just Kenya Official TV o hari ugithite na mbere guthikiriria kana kwirorera mohoro maito kuma nenda-ini ino itu iyo kinyaniria ya Just Kenya TV jitigaia gunyitio geni thiini wa station ino nigetha tukumenyithie mohoro kana ndeto ciothe o ire cikoretwo cikianika thiini wa nenda citu cio kinyaniria na imwe kwa imwe tuthi nginya mwena uria wa Facebook o kuria ndeto njeru ni kinyetie gukinya o haria yumanite na murata wa hakwe muno wa DJ Fatxo o haha DJ Fatxo akoretwo agikuruhanio na gikuo kia Jeff Mwathi no tigana na horo ucio tugithi nginya kwi murata wake oya oikaine ta Kamoko na ukiririkane Kamoko ni muini wa nyimbo cia Mwomboko o ile cio ikaine ta mugithi na riu maundu no magithite wenga na muthenya wa ira mundu gutoka Kamoko ni arakorirwo post bisha imwe onekanite na Mzungu kana horite bisha na Mzungu na o thiini wa caption o iria Kamoko arakorirwo andika happy anniversary to us ni maundu maria makoretwo magipost thiini wa account ya mundu gutoka Kamoko na undu uyu urakioerwo na njira ndaya muno ni makene ya Kenya na ningi ni mafans a Kamoko age makemwira congratulations age makioria he dioyo horo uyu age makiugaga ati matioi kana Kamoko ni ari na Mzungu ni horo uri ukendetwo gikemakia andu aingi muno no ningi twita family ya Just Kenya TV tukakiuga atiriri congratulations to Kamoko oheria arakorwo agisherekea anniversary yake wewe kuuga atia moragia niri jira thiini wa comment section ukejira kana we ni wakiui kana Kamoko ni ari na Mzungu jira thiini wa comment section tukiona kaide kage gatari karaya.